Achuwui khamataiya paobing. Ukhrul ADC Small Town Committee wuili khavāt khaleitungli yaruina yangkharā zangda Ukhrul Town tharkhamatheng vātlāk eina leidalei. Phungchamli poppy lui sākashimān otsin singkalui haira. Leikhyang thor aja The Tangkhul Express wui pao Thangmeiring Chodang ina pāmidalei, paobing meisaina nganā ngarumsa. Reikasang hakkasangwui infrastructure khavāt leilala Ukhrul Town tharmathengda haikapai chi arui eina tangda maungshungla leidalei. Ukhrul ADC Small Town Committee na town tharmatheng khavai yangsangrāda lei, kha ot kasāwui alunglila mi eina kankhana ot khavātna ot ngarut mapung maphārāthura. Ukhrul ADC Small Town Committee wui head Leiyaphi Kasarna kahāng, chiwui department li staff mati leiya, workers 15 kala gari kathum china Ukhrul main town li Monday horthang to Friday sothang ngathor kachida pung 10wui thili khamakhaobing rutvāmishonna da hānga. Khamakhao kaher garbage dumping wui maramli awareness campaign kum akhali akha khanishida sādalei kala chikathā awareness ranyei chungmeida sākhavai sorkarli proposal la misanghaira kha ngahānkakā khikha maleithuwa jiya. Athumna town tharda haikhavai ot ngarut kakhuili khavāt leikapdalei, workers bingli pay mamirarthuda kachungali ngasāngasak haira jiya. Khamakhao pong pongvā kasāli gari kathum mangnala town akha hi manage masārarmana da hānga. Tangtangli khamakhao maherlu da notice kapikahai chi theitheilala herkasang mi theikha action khuiakha apam katongali mayangsangrarmana kaja ashiwui staff mati mang sāhaokida mi khangachapna sākazāwui maram phaichitheiya. Athumna town alungli kazem vāda khamakhao horkhavai pam khani leidaleiya. Aruirui cement factory wui ngalemli khalei akha shichinda kala akhana Somsaili lei, kha chi shongfana mamathāthuda mashichinranga jiya. Manipur wui district bing yangakha Churachandpur district li khamakhao hersang khavai machine sāsangmihaira kala Ukhrul-lila achuwui March mayo kachāngli machine chi sāsangmihaora da kachihān leidalei. Khamakhao herkhavai pamna da dumping site haimikahai chili maningla shongfa ngalemli hertāmihailaga zatkahai china maram sāda town makhao ngasakda khaleina jiya. Apam thar ngasaka jiakha khamakhao kaher tharan khaishokmikahai horkhavai pam chili mathāda kahersangmilu da Ukhrul ADC Small Town Committee wui head Leiyaphi Kasarna poya. Town hi tharzari eina haisa kaji hi yaruiwui cooperation mazangla masāpaimana kaji hānghaira. Phungchamli poppy lui sāshimān khami otsin singkaluihaira. Phungcham Village Authority na thānda ram chiwui thavi eina Phunghui luivak poppy lui vāsanghai kasā sāshimānmihaira. Poppy li makhamayā drive chi Phungcham Village Authority Headman Wungnaongam Horam, Village Development Council Chairman Phokreingam Pheirei, Phungcham Katamnao Mayar Ngala Long President Mayonsing Khaleng, Chingai SDPO Ahongchao, AC kala Ukhrul Forest Division wui personnel bing zangda kasāna. Phungchamna poppy lui sākashimān ot kasā hi ayāwui china kakhane ngasāya. Achahon tarik 17 thangla kha china thangthem eina thaithi pamli poppy lui sāshimān khami otsin singkakahaina. Phungchamna sāda khalei chi state wui War on Drugs campaign li kakatom kasāna. Manipur Statehood Day mayonda yaruibing mashit manomei okthui khavai CM Birenna kathong haira. Manipur Chief Minister N Biren Singh li ngasoda MP Leishemba Sanajaoba kala ministers bing, law officials bing, 1st Manipur Rifle Parade Ground li Manipur wui 51 kakashung statehood zimiksho mayon haira. State wui thotchan phaningkhaung atam kala chatyur ngateiteidawui alungli khokkha kasā khaleiwui ringkaphā sāda N Biren Singh na ithum miyur akha sāda kala mashit manomeida okthuirumsa kala Manipur reisang khavai hotnāsa da hānga. Manipur hi 1971 January 21 thang India wui full-fledged state ngasākahaina. Rajya Sabha MP Meiteio Sanajaobanala Statehood Day ringphāmeiranu kaji hāngchiphunda Manipur hi chingri kahai kala reikasanga India wui state akha ngasāngasaksa da kasatsanga. Manipur wui statehood zimiksho chi Tripura eina Meghalaya wuila ngaraichā ngarokta President Droupadi Murmu, Prime Minister Narendra Modi kala sorkar kathānabingnala salam mingarok haira. Manipur, Tripura eina Meghalayawui statehood day salam khamili North Eastern state bing hiwui mathākhailāk kahai khangachā timlon kala shānglāk kahai ngashanli President Murmuna masotmida state bingwui vang rākhara atam mangā shongza kahorang sāranu da Twitter li phongshoka. Prime Minister Modi nala tweet sāda Manipur hi apong ngateiteidali mangā vāda lei kala ruichumnaona ningkachāng chi ungshunglākranu kala state bing hinala Indiawui reikasangli malingmei ngasakranu da Modi na kapishoka. Manipur Statehood Day mapung phālāk eina mayonhaira. Laa khavak Proscribed People's Revolutionary Party of Kangleipak na statehood khamayonli makhamayā phongshokhaira. Kangleipak hi Indiawui full-fledged state khangasāli Kanglei mibingna ringphākhavai maleimana kaji hāngda yaruina Statehood Day khamayonli sharuk makhuikhavai katonga. Thotchan athishurda Kangleipak hiva sovereign nation sāda zingkum 200 lāngdawui thotchan leihaira kasāna kaji hāngda colonial British wui eina ningkhān samkaphang Indiali Kangleipakna zimiksho akha kharena, Indiawui akai mangasālākmana da PREPAKna phongshoka. Indiawui Republic Day nganaiuda zimiksho chi mayonkhavai state ngateiteidali ngarān nge haophokhaira, kha Manipurli Indian Republic Day mamayonpaimara da CORCOMna boycott sāda total shutdown ngahothaira. Republic Day chiki kachiliva yaruiwui vang repressive day kachina ngayimeiya da zimiksho chi mamayonkhavai Armed Repair Group wui joint body CORCOMna VC region wui ruichumnaobingli khangakao sāhaira. Outfit chiwui statement na kahāng CORCOMna 18 hours total shutdown ngahothaira. Shutdown chi ajawui tarik 25 ngayā sailung eina haophokta tarik 26 kaja Republic Day ngazin pung 6 eina tangda sāra da leiya. CORCOMna kahāng Republic Day hi Indian Army wui pangshap chitheida administration hi London Whitehall wui eina Delhi Red Fort li pangsin kahai machut kachitheimana. Zimiksho chi Manipur nation wui administration British na singkasā chi Delhi na shinhaira kaji kachithei hilākmana da CORCOMna hāngsanga. Laluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul ADC Small Town Committee wuili khavāt khalei tungli yaruina yangkharā zangda Ukhrul Town tharkhamatheng vātlāk eina leidalei. Phungchamli poppy lui sākashimān otsin singkaluihaira. Ajawui pao hili ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāsa.